السلام عليكم. جيتكم اليوم فيديو جديدة اللي حنتكلم فيها على تو سèche. Et on va commencer par bronchite. Bronchite, on peut dire tout sèche. On tousse, on crache de toutes les couleurs. On se sent mal, fatigué, courbattu, on est fiévreux, les poumons brûlent et puis la bronchite cède normalement en quelques jours, 15 grammes maximum. Chez les personnes en bonne santé, mais peut traîner un peu ou se compliquer chez celles dont les bronches sont déjà fragilisées. C'est le cas des asthmatiques. Si la bronchite aiguë dure 3 mois au moins et se répète 2 années consécutives, c'est une bronchite chronique. Ce qui déclenche la bronchite: une grippe ou un rhume, un temps froid et humide, de l'asthme, une autre infection respiratoire comme la coqueluche, fumer ou respirer la fumée des autres, la pollution de l'air, atmosphère ou air ambiant au travail, par exemple chlore ou produits irritants type poussière, un terrain fragile, fatigue, gros stress, maladie cardiaque, etc. Une contamination, par exemple une personne bronchiteuse vous tousse dans la figure ou vous serre la main. Le réflexe à avaler: verser une goutte de cyprès de Provence dans une une cuillère à café de miel sur un petit sucre ou sur un comprimé neutre et laisser fondre en bouche 4 fois par jour. Ça veut dire quoi? الناس اللي عندهم هاد لا تو سيش واللي عندهم هاد ce genre de problème يقدروا يحكموا une goutte تاع هاد l'huile essentielle, une goutte يحطوها في حجرة تاع سكر ولا مع مغرفة تاع عسل، مغرفة قهوة عسل، ويكرروا هاد العملية 4 مرات في النهار. Les formules complètes à appliquer dans une soucoupe mélangée à part égale: cyprès de Provence une goutte, eucalyptus radié une goutte, ravensara une goutte, niaouli une goutte et calophylle 4 gouttes. Donc, masser le thorax et le dos avec ce mélange 4 fois par jour pendant 10 jours. Donc, مع هاد le mélange اللي رايحين تخدموه رايحين 4 fois par jour تدهنوا صدركم وتدهنوا ظهركم اللورا مع هاد le mélange. Maintenant, à diffuser dans un flacon mélangé à part égale: cyprès de Provence, eucalyptus globulus et ravensara. Une goutte, une goutte, une goutte. Et diviser 10 gouttes, diviser 10 gouttes matin et soir dans les pièces à vivre. Ça veut dire كما تكون نديروا عملية التبخير. كاين دي ديفيزور يتباعوا يتحطوا فيهم كما نقولوا نحطوا اون غوت تاع سيبري بروفونس كاليبتيس رافنسارا ونخليو هذيك البخار هذاك دون اون شامبر هكا باش لا كي نتنفسوا هذوك لي زويل اسونسيال
Donc, du coup, ça aide aussi. Et à faire préparer en pharmacie. En suppositoire, demandez au pharmacien de préparer les suppositoires suivants. Donc, là, راح نخليكم تشوفوا كيما راكم قاعدين تشوفوا دركا. Capressu sans perviron, c'est près de Provence, 30 mg, et pour enfants 20 mg. Donc on peut l'utiliser pour adultes et enfants déjà. Ça c'est concernant les suppos. Et on a Eucalyptus radiata, Eucalyptus radié, 40 grammes mg. Cinnamomum, Camphora. Ça c'est le dosage en milligrammes et c'est le pharmacien ça c'est la première fois que je vois. Après, administrer 3 suppositoires par jour pendant 3 jours, puis 2 suppositoires pendant 3 jours normalement. Vous êtes guéri, mais prolongez de 6 jours à 2 suppos par jour. C'est nécessaire. À avaler. À avaler, prenez des capsules d'origine compacte, 6 capsules par jour si vous pesez jusqu'à 60 kg, 8 capsules si vous pesez autour de 80 kg ou au-delà, 20 jours de suite. Il y a autre chose aussi, à avaler, on peut demander le pharmacien de préparer les gélules suivantes. Comme vous voyez, Cinnamomum verum, cannelle de Ceylon, 25 mg. Il y a aussi Origanum compactum, origan compact. Il y a thym à thymol aussi. Et prenez 2 gélules 3 fois par jour au repas pendant 5 à 10 jours. Nos conseils, ne fumez pas, améliorez votre hygiène de vie, commencez par vous laver les mains très régulièrement pendant la mauvaise saison, reposez-vous pour mieux dormir, maintenez une position plus ou moins assise, vous tousserez davantage en étant allongé. Attention à l'air froid et l'atmosphère enfumée. Ce sont vous de bêtes noires. Une bronchite pendant l'hiver, ce n'est pas très grave, mais autant l'éviter. Il y a vraiment un problème. Vérifiez que vous n'êtes pas asthmatique déjà ou porteur d'un autre trouble respiratoire. Et voir aussi nos conseils tout sèche. هذه راح نشوفوها من بعد إن شاء الله في la page 718. Il y a d'autres conseils sur d'autres pages في هذا الكتاب اللي راني قاعدة نقرا فيه هكا باش نشوفوا leurs conseils aussi. Parce qu'en fin de compte, il faut faire très attention et il faut نتبعوا les conseils اللي نقراو عليهم pour éviter نطيحوا نمرضوا. Et surtout on a fait une période, elle est très sensible, cette période depuis l'année dernière, du coup ça sert à rien de parler plus, donc il faut faire attention. J'espère ان شاء الله تكون هادو المعلومات على تو سيش كانت فادتكم. سي دي بتي كنت حكيت انايا قدمت بعض الحلول قاعده نقرا معاكم في الكتاب تاعي بعض الحلول qu'on peut appliquer application sur le corps, ça veut dire نمسدو le thorax et le dos, comme on peut avaler, comme on peut préparer chez un pharmacien, comme et pourquoi ça déclenche la bronchite.
et etc etc. دونك جيسبر ان شاء الله تكون هذه المعلومات مفيده وتنال اعجابكم. نتلاقاو ان شاء الله المره الجايه ان شاء الله في نوتر فيديو راح نكمل فيها لا تو غراس. سلام.